Chingdunde pin la. Kedun cheng la. Oh, to, choro pa pin la nang tra. Alangli pharman batai si. Itu Richard aja na. Lake Vestige along ke di. Akimi atum punon, aban atum punon, mama, aning aklong pen di. Keklem kangtung, aning aklong pen kachini kangtung. Lapen de monit kechepaman kangtung. Latum ke dak unvekpo. Madu dang thang ne lo. Ta emena, emena pensi itum phase cheng ne. Emena jongsi bor-i-e pulote un-elo. Jongsi emena jongsi ning arlo matha-elo. Ning unvekpo. Lapen ne ta unji, bang ne ke kethekthe pin, thekthe pin ta unbomlo, botong nangkam lo pusar ta. Halatum ta unbomlo, kechongdar atum, aja atum pu. Halatum ta unbomlo, pu ta unvek pu. Ning arlo matha-elo, te unvekpo. Neli tame non silver director si dolo. Ta neli mangke man ako asu akethe la. De, palongpo ke. Mangke man dun ne. Longpo. Nelitum ke. Mangke man pensi klem nangpo. Mo itum ke first ining arlo po ke. Ining arlo bang. Mo itum ke di. Ining arlo jongsi ne monit manvekji, pu mangke man do pute di, nangli unvek si unpo. Non akethe kecheman atum anta lason lo. Amang keman kedo palo. Muthe monit atum ke mangke man ke, bang amang keman apotsi nangli keklem pidun ma, mate nangli methang amang keman apotsi nangli kecheklem ma. Kam keklem an ke mang keman po, saidelo ta, ajat po ta. Mang keman po saidelo, ajat akam ta. Di, non pini hala ko mane EM tame dak marketing padonang ko. Aphrang kamatha dolo mati la. Marketing padonang la, so ta. Mahala non IB tame padonang. Kamatha dolo la ta, husband. Mang keman dolo. La mathalo, pini nangkimlo. Hala mistri atum ta klemlo mati di. Hala mistri atum amang keman mati di pini halaso monit amang keman pusi klem pidun nang mati. Jo. Mang le keman me pulote, kachitang ason. Di, pini chopo, dopo. Inam lason po, mo chilo po lam le. Tangka le. Ajat atum lason dole mang keman ave. Resume itum akhai atum he. Kesar, mang keman ke, akibi kethe bala me mati. Kesar atum sitame mang keman nangpo. Ya atum ke lason mati di Karbi atum ke. Sar lo pulote ne, an sar pik lo le na ho. Hemtot, hemtot ke. Lason ke, hemtot nangpo, osomar atum si chodun nangpo, nang keklem si chodun nangpo, osomar dak dun nangpo. Achom ti. Ni, lason ke, khat ne task ke la nangpo. Ni, sar tanglo ke. Ning am lo hala chematha det pulo. Tame ai hat ne kesar anta kam pia. Akechil atum ta. Jodan. Lasi, mane phurkimo, pirthe kevang ko hedi phurkimo tekang ko yo. Batai si hedi. Kalang lo. Pirthe kevang batai si hedi. Akechil atum anta phurkimo chebikang hedi. Lasonsi klem nangpo. Kechil anta, lake heno, pik le pa chinang ko ste. Tangta kera vera tangta. Ya, mina anta osomar te pa chinang pi mati di. Ya, no pa son ke. Siong meong lo kela. Ason lo. Lasi. Batu aphanta Arnam ke di nangpadung tung te monit aphan. Batu aphanta di. Batu aphanta padung tung te. Sitame ajat atum ke pi apotsi dubok, pi apotsi ajat atum keplang re. Yo, laso alam lo di. Hala keplang re pen ta kecheng pen nangkeplang kali. Hala ko-an ne chepeduk, chepeduk, chepeduk pensi monit keman. Di. Tame ili ri chirungkok titi pulo ili ke. Ne keduk am ne le pamuson he. Ne keduk am ne le, ne thangta, ne thang ketok sa bejalo. Ne, kopai Arnam si ne pamuson si, nangpinchong lo. Thekthe ne ke dubok lason lok mati. Yo la lo, alam mati, siksa mati. Ri kechirung mati lake. Ne kopai si kelang no lo. Nephan te ha ketok si lason lo. Abhai go kave lo ne. Abha kave lo. Lasonsi pupu ke. Nephan ta ido ne nai pu do Baptist lo. Aphrang nephan lason ne, ne alak aphan than ke join aphan he. Ne so director man mela. Manon pi ne man-etlo chethan ne. Ne director man-etlo korte nangli tame nangklemdun pulote dak ke our side do. Alang dukan si chubi ho jalo isi dukan he. Ke dukan pen alang suri phone pen kam un-e. Nangkepreng dolang, ajat dolang, pine dolang. Alap lok si suri phok un-e mati. Dukan. Itu lo alap lok si he. Non Vestige lo ke. Ili po punji chilogai nangne mati di. First hormu chonam aphan 10,000 bak chonampo, dukan bipo, jordunpo, jordunpo, hala alap si cho-en pugadi mati. Jogan. Kala sungin ne, neliphan kipu ke nangli ke nang bha dokok ke. Apa? Oke, neli abha apot pu ke damlo, nelitum dak company aron do, a rule and regulation do. Halaso ateng klemlote badu ta unpo. Abha apot ke puno. Kalang lo dema. Itum exam ketok abha apot si kepass ke puno dai. Tok te pachar puno pass. Master ke sob aphan ta thanlo di. Thanlo, osomar son bantu aphan ta thanlo, isi vet lo. Mo porikha ta ajahak ke fail det, ajahak ke pass det jo. Hala ke fail atum ke abha kave apot si, ke fail lo ke puno dak ke. Kecharli de apot ka select apot si puno dak. La la. Ne, abha kave apot si ke fail lo ke puno dak. Jo lason tholo lap tha. Chepatu. Lasi methang si dak ke ning arlo chepethik nangpo. Ning arlo mathalo pulote nangli unvek. First ning arlo ba, charkok nanglang dak. Ning arlo aketer nang.